Kua whakawhiwhia a Tihi Puanaki ki te tohu whakamānawa o Te Matatini mō tana whakapau kaha ki te kapa haka i roto i ngā tohu a Te Waka Toi i tēnei tau. Hei tāna e ngākau whakaiti ana ia i te whakawhiwhinga ōna ki tēnei tohu nui, ā, ko tāna whakahau kia rite te tautokohia o te kapa haka, o Te Matatini hoki e te kāwanatanga ki ērā atu momo toi ahurea o tēnei whenua. Anei rā a Hānia Douglas. He tohu hou mō te whata taonga, hei tā Tihi Puanaki, nōna tonu te whiwhi. Mōku ko te pai um ka āhei te ao te āta titiro ki te ao kapa haka. Ahakoa he tohu whakamānawa nā Te Matatini. Ehara i te mea te kotahitanga, engari he kura māhita hoki i roto o ngā kura o, o Waitaha, o Te Waipounamu. Uh, koera tana puiaki i te ao i te pō. I whakanuia ia e te hapori o Ōtautahi mō ōna koha nui ki te hapori Māori i roto i ngā tau. Me te aha, e mau tonu ana ngā mahara. Tuatahi ko te um, whakatūtanga o te, me kī i ērā wā te Polynesian Festival i konei, i te tau 86. Nā reira, ko mātou ngā kaiwhakahaere i tērā wā. Tuarua atu, ko te wā i whakatūngia e mātou i konei anō i te tau 2015, ka hoki mai anō a Matatini, a, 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 āe, me kī a Matatini, i runga i te moemoeā o rātou mā. Heoi anō, hei tāna, e tika ana kia whakanuia te pūtea tautoko a te kāwanatanga ki Te Matatini, inā hoki, he oranga nui kei roto i ēnā mahi mō te iwi Māori. Ki ahau mai rānō, he waka whakakaha tangata Māori tērā. He nui atu, he maha atu ngā tāngata e, i te ballet me te, te symphony me wērā atu o ngā kaupapa, he nui atu ngā tāngata, he maha atu ngā tāngata kei te kuhu mai. Ā, ahakoa kua roa ia e whakapau kaha ana ki te whakaora mai i te ahurea Māori, hei tāna, he nui tonu ngā mahi hei whakatutuki mā tātou. Kia kaua tātou e mutu, kore mutu, horekau mutunga o tēnā mea te, te whakaora iwi, whakaora reo, whakaora tangata. He toi whakairo, he mana tangata. Hānia Douglas, Te Karere.